solo kro dabe na Jesus niamba malo Timor wan sire ihe ne bene bede ihe mundu tomba no imi sene be mera i Timor. Ele liu be imi sene be materius no susara, imi sene be kiet no muke. Imi sene be hospital, imi sene be cadeia. Imi sene be problemas, moris economia nien, moris fear nien, moris relacionamento nien. Solo no dabe niamba hamutu ko imi. Hamutu ko fale hohao. Amo finanço da Costa Pereira e a programa Lia Maxoin, Rosas Vita Sierra. E tatama no domingo, badala tolo nulo recém ira, tempo bai bai nian. Domingo, ikus fulan outubro nian. E mos loron ka data ikus fulan outubro nian. 31 de outubro, 2021. Loron na infeto nian. Fulan outubro, fulan na infeto nian. Henka ta fulan outubro nian, e toho todo reza terço kalan kalan. Reza ho na infeto, reza pa na infeto, reza lius na infeto, ato na Jesus, harai graça ser maia ita, lius ni inandove. Leitura estolo bem, interona e redomínio da hoje, primeira leitura, lia-se o livro de Deuteronômio. Segunda leitura, lia-se o surat ba hebreus. Terceira leitura, mai-se o evangelho São Marcos. Mas vemos que tu irá nessa. E a tempo não vá, e me escreva ida, hakvesi, o dirigem para Jesus. O confuani não vem, mas bote-lhe roto. Jesus se mo dirigem. Bania, o confuam bote-lhe, Ida makne, Israel ronamai, nai itani maroma, niadet mak nai lolos. O sehadomi onia nai, onia maroma, honeon holarantoma, ho onia kibit hotu. Ukunfuan boat liu, rua mak idane. O sehadomi onia maluk nudar o anrasi. Ukunfuan boat liu sira nai ruane, laiha. Ema skribane hatetem bania. Los duni mestri, itadihan los, maromak nia mesa, la ihetan selu kanesania. Hadomi maromak, ho neon ho laran toma. Hadomi maromak, ho ulung no kubi toma. Hadomi maluk sira, hanesa ita anrasi. Nemak folin liu, hamulak no sacrificio hot hotu. Haretia katak ema escribane hatan ho neon, Jesus lia tumbania. Ola os doa kusi maromak nek reino. Ema ida, la hanuin tan atuhusu kokonia. Mawale do pensira, lia maksohin. Malo, sira. E a navegação moris itanian, né? Delito será ver. Tenta, buca, esforço, casa, a tua filha em Maroma, né? Mensagem hoje não é fura, que te vejo. Que a tua filha fala em mãe itanto, tal itanian atenção, ba boa de ser neve, mas itanana bebê, que tem itanian moris, ita prática itanian moris, quando ba domine. Porque ita domine, da levara, halo ita hap solo, contente. Mas ba domine, mas halo ita fotikatana asoro, malo. Halo destrução, ba malo, tamba domine. Domi ida be carnal nian, domi ida be akar interesse narcisistika o domi ida be egoista nian, bele bele mos halu ita destroy ita ni an, no destroy emas selo. Ita akar kare li fuan domi ida be mitrona bebe ikona, bebe konturus li fuan domi ulug na nai simplesmente primeiro ita tenk respeito malo. O isam hau deha hau domi ema ida, se hau la respeito ema ne. Entau domi ne leia sentido. Praticamente ela é sentido. Ao adome é maída, o lunar tem respeito. Tu irmã, se ao adome é maída, e há uma realidade, há um relacionamento com ela, ela tem que aceitar. Aceita é mané, nessa é mané. Ao lebre obriga é mané, ela tem que sair falar, tu irá unir a cara. E da nela, acho que aceita é uma bem passiva, aceita é uma ativa. Kata emane halo sala, tambah hawa domi, habu katu korijo ini, habu katu tulu ini, lor ini badala nerve mak naroma, badala nerve mak dia. Ida nerve mak dia domi. Saya habu kritika, kritika nerve mak konstruktif, hau halo. Hau aceita no sentido ativa ini, aceita sound nerve positiva ini, los aceita sound passiva, no negativa ini lah. Itu irmai, domi mus lor irmai itu, itu yaitu compassion ba malo. Hau ya compassion ba emane. De vez em quando, a tua experiência, a tua experimenta fatiga com paixão, a tua fatiga a tu perdoa ela, a tu entender. Mas quando Jesus volta, a tu forra no infeliz, a tu diz, sim, a tu tem compaixão para mal. Se a tu não dorme, de forma compaixão, de forma misericórdia, a tu ter o amor, a tu acompanha a emani, a tu não morre de louro, não é importante a tu ter. Mas Jesus diz, molo que vai dar, ou tem que fiar em marom maclai, ou tem que dormir em marom maclai. Depois a dormir é Marcelo, a nessa onde anrasse. Mas o que não pensira? E a São Francisco de Sales, a citrona bebeu, bebeu, tio, né? Nicolia, quando vá, assunto dormi. E dia em que até se, ita a dormir doni, e tenha dormir nela, ela está sucar. A nessa nem maroma clássica a dormir ita. Nem maroma que a dormir ita, ela ia considerações, ela ia está sucar. Nem maroma que foi botou todo, deve me ter precisa de morir de fó.
os livros Gênesis, to filha fale evangelho na Jesus, tinha tudo uma mãos. Lembramos a Ruka Niwan, mas só ita, perdoa ita, lori filha fale ita va niarasi. A tudo que tá, lembramos lá ia sasukat ida, ka misura ida, ka ukuran ida, ka measure ida, ia ni domingo ita. Ita halo sala hela, mas lembramos a domina fatin. Ita la fiar tia nia, mas lembramos a domina fatin. Tama lembramos a existência, não lembramos a ser, né? E domin. Lembramos a domin. Então, ita husu graça, ita memoris, ita nia compreensão, ita entendimento quando a domin, halo ita tem saído uma pessoa de amor. É uma domina hatia nia domin. E a domina hosta suka. Ita la vara, ita velha, dominemos pela halmata ita. E ita rei Jesus nia exemplos. Tama nia domin ita, nem mate e a cruz. O subitaniano, o insamo ao bel mate para a minha família também ao domi. O insamo fein lá em bel mate para malu também ao domi. O insamo in ama bel mate para o anser também ao domi. O insamo o anser bel mate para in an ama ser também ao domi. O insamo líderes ida, presidente ida, governador ida, administrador ida, ministro ida, primeiro ministro ida. Mate para minha povo também ao domi. La os buka, la os tamba domi, buka boto todo o bafale de al. Ita né, falha ito. Ita husu graça ante ita ne moris, ia nessa me timor e timor né domine bo Jesus andore evangelho ha domine me roma bo clisa san hotu hotu ha domine me selo kana sita nia rasik ita bel concretiza done ha hu di husi ha halo attitude ki kuang ki kuang sera ita husu grasa husi ne maroma kne kata ita bele se ita karak duni ha domine tu Jesus ni hanori ia evangelho ba loro inda ohi domingo 31 de outubro domingo ba dala tonu lore sin ida tempo como omnia Maluk do mesira. Ha de Jesus ba imi, un domingo, na kono ho domi, ha domi na imaroma, bot li sa sang ho tuto, ha domi imaselo, ha nasa itania an rasi. Seja louvado, Nosso Senhor Jesus Cristo.